скажем. А может быть он. Ово боли, наше ово боли. Не видиш, стани, стани посредно па ми кажи колко боли. Ово боли, брате, ово боли. Не видиш, штета. Не се плети поново тура. Не мога, брате, ово е забрен поново. Седни на това, ако ти е чепай. Че си цепиш? То е то, то е то.